ngukwana ndi ngukwana tiganda timoka Pole. tigankwane Mutikakwane. umwana uyu ninje tokogenda nere kotini Ya ucho wante ngaba anti no mata ngana seri yu na ta uri bi nyomba. Ngai wa menete. Nga menete mechi. Ngatumba tino ne yin kuli. Mwana ko chorara. Na mwana no simba tene chino mo brakande mo sa chone ya siri. Mwana wa no mwana menete. Ega mwada apute kurubongi na rome. Mwada apute kurubongi na rome. Umwana nga yibwire sobo buyiburu ngai. Buyiburu tinkomanya. Na romanyete. Umurome ne kara usira abana barenga tigete. Abana tigete ekara usira kurwa. Enamba ya abana na iche na renga. Tinkonye bayane ngakiana. Omwana oyo no igweke nyoreke. Abisi emyaka erikie ikire myaka 78 75 bongo bweka bugatantana from the psychology that we learn from school. Bongo bwo chakwere na buno mwana abisi abeiro mwana ri arudi. Mumuro no yongo. Bancho murigereria abo Songo Vibes Network kaka bunango batebi butambe egasieto no gutara imase binyoro kubaretera ria genderete endane na mono asokurwanirira baria bakunererirwa oboene bwabo gitukuria rero nigo tore chinsemo chia Nyakembene town in actually mayagaiga otorabo Nyakembene gereme ya South Mugirango county ya Kisii kiya toreterege imagine abaibori bao bakure bonsi tato mino sirire mamu mino sirire omuraba muraseino oyo mamagosa atokire kenyoro iga nero bekirwo sinechera. Then from there bono chiango chiao chimanya koranga ino buna bana chintakana moisa ini komenya aichata gori nyomba cheino abaseri kurwa sobori mubwata atomino asemo iburiretwe na asemo agachite asemo manyite ninka abagusi ninki gose kiabere ukikuru gutata Njasa Marieta nguru ku Joseph Murara Mumanyi. Kenyore kene gekorwa. Kenyore kene kia Boikanga. Boikanga bado Boikanga ward. Lakini Nyakembene county ya Kisii. Inki kegenderete mino. Bono anko yane tata gitimbere gaiga. Bono nebo yanyarikanite agacha gatagura chinyomba. Tibon tati timbero. Twango mugano seina ke ngo kimukinete mino. So mugano muna tukinete. Iga Nyakembene no ngiboire. Na bana ba minto mbaroro toiboire nabu abana tore bane. Abaiseke babere amona n'abamura babere. Ono omumuro minto nero monene arafu nje no yokabere. Ono abaibori baito tato minta kor kupita nyabuto ntweka na mamu minto yunia kwambuka nyabuto. Ono tato minto niga kweto 2002. Kera kwete no mokena arenga myaka 5 iga. Rakirende konye na beiro monto monene nga understand tina ngikere no emboni ga na inyore nga nkikiarenge ngakieyo. Tato minto no mwalimu orenge we primary. Bono kera asirete no twatigarete twarenga abana batatu oyo moke konye tara iburu. Irende kere myaka yani metinyi erire makaigo oyo mokenera kama ko iburu bono tokababane. Bono kere tata kwete amatangano akore tunsa muna moroche mete saiga na bonginyorete sana. Tato minto oyo bono lena bonginyorete muna tato minta kwete bono neba kwete kera tindege tu togatigara gaiga na mama. Bono kera twatigara na mama gaiga
yache yanyarikana kwanza tigang'erese riria amatanga agokoru ebinto mbire biarorekani tari bitarenge binto bia torochi buna tata arenge omwarimu abarimu mbare bachetamo bakabeka amaboko amo bagachanga chibesa echi chigokonya efamily eye ase eng'encho twatigarete tore abana abakonya inche nenge emiaka 5 naende oyomo abande mbare gochinsa iga no omomura ominto nere ambuyete emiaka 2 torochi igo nabake sana tware bono rende abarimu basangereria chibesa erinde chikonye bona abana aba bakinigu chibesa echi nabo chiasoete ase amaboko are amabe abwo ase natebe anke ya nogotagorera chinyomba noaro oyomo obo ase bari bakorete ki batumegete chibesa echi ase enchera etari engiya erinde nchiachi goikera mama ominto bono rende koruga abwo nonye chibesa chiaruetwe echi ekenyoro abanyakenyoro mbamaete oise goeta igo ase abanyakenyoro kwenda bari bengo kare engaki eywo nabo bagotebi ng'a chibesa nonye echi amatanga echi asangereretigwe echiarietwe naende mbamaete ng'a abanto bariete mbarabi bono kere torochi bono bachakire gochanda mama ominto bono mama ominto nabatemete koraremereria naintwe ake iga iga nonya amang'ana aywo onsi akorirwe lakini bono yaigete igaikera bakang'ea komochanda mono amang'ana ya ebitina ebi konya kuomana yaani mbatagetie abere iga bono ekerenga kiabo timaeti nki kiarenge rende mama kero arora ng'a ase ayabori ase aya naroche twamenyete na nyabuto buya bono ase aya oroche naragea nakinirie abana aba onye roche nonye chibesa chiaruetwe nabakineri rende nainche rende mbere chinguru chibesa echi chiachire amaboko amabe bono naki rende ngocha gokinia abana aba na ebitina bire koruga iga bono mama nacha ogechigu oteba tiga naragenda seito nkore ki naratimoko akagenda rende sobo iga ere rionyego obasi rionyego akagenda ororo rende naintwe bono kero agenda ororo tokarabera egesie ekebe yaika nere 2007 nere agacha agakwa kero achete agakwa bono torochi engaki eywo akwete nere yatakire bakora arrangements erinde toretwe iga iga mama atindekwa iga iga rende tomanye gotigara iga iga lakini bono ase eng'encho abanto babwate chi-interest chiabo mbatagete gento eki giapening ng'a toretwe iga iga erinde rende toche gotigara iga iga ase eng'encho torochi bono amang'ana aya bagokora bono iga nkare banyachagete bono egapeni rende bakaanga ng'a mama ominto taretwe akore ki atindekwa iga ase eng'encho gagoretwe atindekwa iga iga twachire gotigara eki egento okorora batatagete bono rende chiango chiane chigachi gotema korwa aria bomame bagachi gotema bakanyora ng'a abanto aba mbari nacha bagateba bono tiga batindeke mama ominto iga aria mama ominto rende naye bachete agatindekwa aria lakini tata ominto noo atindekire na inche ninche ng'agete egekomo kero agotindekwa kuringana na ekemira kia abagusi ninche nagete egekomo igo ning'inyorete nonye na ekero amatanga agokorwa nsa iga esanduku yaye nabo yabekire iga aria ning'inyorete buya sana naende nonye nateneine ase chingaki chinyinge bagasaine gokora emerogerio eywo nonye nateneine iga abwo rende bono rende yachete egaikera kere mama akwete 2007 bono togatigara abaibori baito bonsi bachire togatigara bono na baba kero twatigara na baba oroche baba konyobeire omogotu soba mama konyobeire omogotu bono tare konyara yaani ebinto mbire atare konyara buna amasomo bono nabo biare komoremera gosomia abana bono yachete egaika akanyora omosamari gete omuya akamotebi naki abana abande oche ngokoremera bare
togwancha ngokonye ng'ira abana aba kwanza erata getaira abamura achi komokonya rinde kurinda abamura rinde babatikare na abaiseke lakini baba agakana yaya tokobagana bana ng'eti abaiseke batikare kando na abamura batikare kando agateba rira rionye kurinda abana aba okoraki okubarinda bonsi amo bakinera amo muna abana abamo bono rende bagacha bakaigwana muna baigwananete baga omogaka oyo rende nomong'ina oyo bagatwira rende batokini lakini rende kero okorigereria noe batwirete batokini mbabwate challenges na baro tari ng'a babwate mono na eriyanda riri baroche naki abana abatigaire chintakana naki bagokina naki bagosoma tiga tobaire nonye ntobwati igo nabo togotema nchi rende twachie konda tokini abana aba bono nyeigete ntokoreti mwaka omororo ntara ase eng'encho noe ekero tokoirwa natemete gotaka kwanga lakini rende ase eng'encho ya obwana bagaconvince na ebinto iga rende nkanyora naende nanchire bono challenges kero twaigete ntwanyorete ng'a omong'ina oria rende ngoetema arenge sana naende nomong'ina omuya sana nonye omogaka oria nomuya orenge sana ngoetema barenge korigeria abana aba baretire ase eng'encho naye barabwo mbabwate ababo lakini bake konya basokire ngoetema barenge koenda noe na ekonda barigi chibesa erinde bache gotoragereria lakini bono nyaigete engaki bakaremerwa obogima bogakong'a kero obogima bwakong'a yaya totarakora noe na omwaka ororo ngateba yaya gose baba ominto nkorora noe kende nkeyo buya iga nkorora nkorema are endagera nero nkabatebi abana ba minto ntogochandeka iga tiga toirane mwa baba tobere ororo at least ase tokoragera esukuru noe na echiango chiito nabo chikobeka kende geke onye twasomire bono kere ngobatebi iga omomura ominto ere agatigara agatoteba inwe genda ninche ng'iche intwe tokagenda bono batato inche na abaiseke aba bakombwati tokagenda batato togatama naende gochia mwa baba bono iga iga no na twarabera bono bari bagasinyi gocha naende gotobwati tokabera mwa baba iga iga agatorenda nabo are gotoire esukuru rende chibesa chikoganeriwa nabo tokoenda twabori chiango chiito naki ntotakeire chibesa chia amatemo barusi batwara togakina rende iga korwa kerasi inye gotira mpaka no nkorerete kerasi 8 iga ario baba lakini bono yaigete ngaki nkorechesta amatemu igabidi ntakire birth certificate yokorechesta amatemu ari bono inche ase eng'encho ebirengeri biane biarenge korwa kare naki iga nonka naende nindoche iga nonka inche nkarora egento ngokora tiga mbwate birth certificate egosoma amarieta tata ominto lakini bono echallenge yarenge iga abwo documents chia tata ominto nchiyo abanto bararigereria noe na location gose amarieta tata muna arenge bono nabo lakini rende nabo nabwatete birth certificate eywo nabo egosoma Joseph Morara Nyabuto inche nkaire esukuru nchikorechesta amatemo kenanye iki ororo bari batwirete rende bachigotokonya na barabwo bakaiguna na irire eye chikorechesta ase eng'encho batwanchete muna abana batwanchete yani barete tiga abana batigara ase amaboko aito bakarosia barabwo birth certificate ya egosoma amarieta abo bagakora ki bakanyereta iga esukuru bono chiachete chikaba ibere chigatantania abarimu bagakumina omwana oyo bono noyo ng'o ore oyo omomanyi are gose noyo Nyabuto bagatantana ekene abwo yarenge omwaka 2012 nabo abarimu bangete korechesta 2012 ase esukuru yare korwa Nyabite DOK iga aribo basi getumo korwa mumbuga abarimu nabo bangete korechesta ase eng'encho bafeeling ng'a omwana oyo noyo ng'o bono orabe kare ase gati ya abanto abere juji birth certificate chiachire ibere
bono bakanga konderegister amatemo ina achite konyakora 2013 a class 8 rinde kere banga konderegister nchenka banga soma class 8 bosa erinde nganyere omwaka oyo next no yo next bagantebi odecide e birth certificate ikotumeka yemo tumanya gukora register bono kere yeka 2013 nintakire nande bono matemu tang'etereria kabere chiango chiane chikanga device mbura baibuli bago bakwete bonsi na se ino gali mba batagete bono egento mogokora egento ogokora ntumaite sana notete ko register ni birth certificate ya tatu lakini bono egento ayo gokora register ni birth certificate yende yo ori otagete kobakonya elinda chikubaire school tokorike ya tatu mino ne bara fail kobaire school sing'encho nera batagete abarende muna abana bainurende na nchirende muna na nchita mangana ye school ngateba yaya tigandi kamarieta yabo elinde bachikongire school sing'encho mugako ingokora enge gasiria mbase school ngokora ngo bokabenta bono chibesa chiri nabo chiare konkonya ase ogosoma na nchirende ngaticide tigang'ende ndike amarieta aye rinde nerang'ire school sing'encho nitete gosoma akang'ira rende nkarika amarieta aye abu bado ndo babagaiga nkarika amarieta ari naro nakorete class 8 bono ke nakora class 8 barimba arenga gweng'ana amarieta natumikire nayabo muna nakora class 8 ngaeta buya rende bagacha bakang'ira riambase school kera bang'ire school gaburende muna inga gokora obokabenta amari na bagokora egasi chibesa chiri chiana chie school fees arafu manya gwakanwa echinde bono nasomete gaburiambase boarding koru form 1 mpaka form 4 na nkorete koru rende nganyore grade giokoende university mwaka gwakara 2017 kanyara grade B- ya 56 tuchite school ya nachite nga join Laikipia University bana gosoma sengwa korete nakorete koruo nakorete emiaka yonsi ene okay lakini egatoka boni gamuna tokwana currently unit nero yemo ya psychology ebwate missing mark missing mark yegani richibesa elinde ng'enda nchikonyefuatiria tutoro chira Laikipia kuruga yabakong'are sana goikega neri kuchibesa nyinge nandi ngoiko goika nkombo enyomba amenye elinde nyari gushugurikire missing mark eyo okay wasomire university wa college bono iga kende university ntarakora 2020 kwanza tali 2020 kenjoinete university 2018 nichagete konyora chisimi kuruga iga bona ase yankwe yane kurwa sa abana baye kurwa na ase chikasi ni chiane chinde chisimi echirende bakong'akera bagontebi ntu fulani kurwa ase geterende ngoteba asa ininya maete gabuni ninka na borende tware konya ko communicate ngora kitasi chisimecho ngipata kitasi chisimecho bono rende ebare ko ng'akera rende ko tomanyane arafu rende negento kende yani manyenga n'abantu baminto tomanyane okoba barore gwajire university bono torochi bare na chire university bono na baratware matumaini ande bono kera bang'e ko ng'akera chisimi nabo twanya gukwana nabu egache gaikera nkarora rende toro chinche birangari biane kurukare mbiroro na minto ni gai egaikera nkarengereri asa ibono ribaga ko baigo bosa juba tigetama sana ninche na nyarosiri bono baigure muna na nyarosiri barorira asa yakumba renge productive ba guchaka konsel ninche na rosiri asa batigetama sana igonkoiranete mino gacha komenyo toro chine university na renge bono na join 2018 okay libang'e ako ng'akera chisimi bado ne university bono yache gaikera twachire rusa katwache rusa mwako wenge 2020 twachire rusa
2020 eruse ngaite ne ya December bono rende na chitega ga January ntarachi koirana nande school nkairana nkaba keresi ngabatebi nimbwate metegete mbegete nasari ngochane koreki nchikonyesimeka Ogochanera kurwari wabo me. korwarie sina renge ngichenche kosimeke meteyo pagante imo chando to iyo ngarete meteri ngasimeka noere gari naboko to goikona moko nyerigeri monyarore nemete yabire menene ngasimeke meteyo kana simeka nande nkaira na nkaende school Nabo chinyomba chiesongwa chinarete. chinyomba chia tato minto no chiarenge Ngakiyo. chitaracha gutagura mune chiatagura twango igano chia Gono kware gocha kwarara. nara menya ime kana roranga mangana achakire kaba mabe nari na ruko rume rinde tingite rume Okay, abo motu gwasimekire mete kwiranire. ngasimeke mete nkairanie school bono kana iranie school njaika bono 2023 bono konyina 2023 ngakore kerege nto bwari tatiga bono missing mark yeyo etigarete Into yekwanire baadaye. ngakora bono ngantoka nakorire kerege nto bono igabidi niche gaiga ngachaga iganche ngagendera kobera obobe bonde bwensi bota iyo bono sabu yane nagete emesi yane nerere mugondo ngake sabu emesi yane ere mugondo tiganye konyera hoseri erinde kegocha goikera ninga niri ngendera ikipia nshughulikira amangana Mesi yarenge y'ibisi manangaki. emesi nemeke yare lakini bono konyera hoseri Ani size yobolimo. ase emesi yasimekire nabera bange enusu ekaiga Na gwasimekete. emesi eyo ene yane Okay. bono ngake sabu emesi eye tiganye konyera hoseri erinde chenkonye nchenyoni ngiranera ikipi ali nshughulikire missing mark yane ncherende ng'ang'ia koroseri emesi eyo batabwati eshida no embarabu bono rende nkaroseri emesi nganyera hoseri bono echete gaika nganyora matanga ngarasuka ake nkoirana nganyora baonirie emesi eri Kaitata. Yoko nini? oyokoni n'omogaka oyo bagoshirikiana n'omomura oyo Jonsipi. baonetie emesi Eture. banyioneti etaraba banyioneti mapema etaraba ekosiego gosiego twego bono rende kumbe mbabwate esabu yabo barigereire barorire omonto onde tete komoswera ebina egento abwate araoni akane nonye omoadvocate erinde ntochi goeta na emesi bagatanganirera konyioni erinde nkocha nyore kende nkiyombwate naoni mbwate omoadvocate bono rende emesi eye bakanyioni kare gokumi emesi rende nonye oyo okonyigora namaete buya sana ng'a emesi eye nkogora abankogori tari barabwo abanyene lakini akabagoririo rioka orende ngakumire naki ebinto bikobaiga naripoteti iga ngatebetebia abanto rende ng'emesi yane ng'igwete ng'a neoniri rende abanto bagasinywa kwamini ng'aki emesi ekoniwa yaani ikaire ng'aki entamba abanto batari kwamini ng'a ekeye na emesi eri yago neoniri lakini rende maega mbacha korealize ng'a ekeye nekware goteba emesi neoniri bono rende kinkirete egari nkanyora bakondetera amarube bansoereire kina ng'a ngo trespass ase oboremo bwabo ngokumire rende ng'aki nabe trespass ase oboremo bwa tata ominto Ase emesi osobole bwonsi. bwensi Kaitata. bono rende amaruba ayu ngasinywa rende ng'ai ngochakera emesi yane baoniri ng'aki ngokora mbwate omoadvocate bono egabidi nkogamba ekina nche bweka ngachaka kogamba rende ekina nche bweka nabo nkoreply ebinto ebi nche bweka lakini echallenge nero ase eng'encho nche tinsomereti law Kosi wakorete kambasi. nakorete ekosi ya education science Okay. bono echallenge goika etoka ase eng'encho amang'ana alo omaete nabwate details chinyinge sana aywo aganetie omonto obwate obomanyi
bono nabo nkwenda ari napatisha iga natema korengera ing'eki story ere na reply rende ebinto bitakeire bono nabo eki neki ngasaine kogamba nche bweka timbwati mwa advocate orankonye ase nasemereti emesi eywo rende nchiere esukuru rende kere challenge yabete kanga nero none timbwatire omu advocate lakini nero yonsi baoneti bono ng'ayo omenyete bono iga challenge nero ase amang'ana ya okomenya ase eng'encho nabo nkonye komenya iga emechi kwenda lakini bono emochando orororo kere bari araisiri ng'a ase getemenyete ebagocha bachake gotishia ororo ng'a nkoreta tore kizunguzungu ngogoswera tore yani bakorigia means chionsi erinde baboi ari ase emenyete bantei yaya twaboire nko aege genda bono nabo okonyora omonto oboire naende ontei yaya binto biakong'ira bono korarigia naende ande igo bono mina abo chinyomba tata omina batigerete nchiyo bono iga echitagoire oboremo obwo ngotachora oboremo obwo ase bono ase sai buna togokwana iga tindikogenda ase eng'encho ya restriction okay inki oganeirie okore university kwa graduate kulingana muna neresa tinare kugraduate kimbwate missing mark okay bono egento nganeirie na chibesa chiganeirie how much chibesa chiganeirie ase bono iga around 20,000 gose 30 juu goika ng'ende nkombo enyomba mbero nitemanya gosugurira ntake tobe sure chibesa ire ngoganeirie very sure otari gobatisha bono chira konye chisugurikira amang'ana ayo yonsi chiraba around 30,000 okombo enyomba mbero ororo obera ororo manye gocha gosugurikira missing mark juu missing mark tari gento kwenda rimo ng'a obekeru goika mobwati chi protocol chiganeirie so ukipewa 30,000 unaenda unamaliza hiyo kazi nabo nkwenda nkora amang'ana ayo erinde na inche ngraduate omwaka oyo bono muno omotienyi oyo nane amang'ana ayo missing marks naria agosugurikirwa bono muno omotienyi onane ogoika iga nabo eganeirie ntokorora campus kwa soma yani branch ki useme ni campus main campus bona bagusiba mino bari narora abanyekenyoro bakira abange ngo bandiri bagabakwane lakini bona bagusiba mino bari bagotegerera tari nkiora batebi egento natebia abagusiba minto munanche entakana noroche muna nkounererigu egento nabagatebie abagusiba minto mumbwatesi monkonye erinde na inche nyora obwene bwane ngosaba mono noe nabarai baito morigereria amang'ana aye chintakana kounererigu erinde mobakonye erinde banyore na barobwo obosibore bwabo bakore ebinto biabo ase eng'encho okonyora omonto koirani igu maega ase eng'encho gose otabwati nonya na echibesa iga abagusiba minto ngosaba mochamo ase amang'ana muna aya chintakana chigochandu erinde mokonye ase eng'encho abanto bagoteka advantage gose tobwati besa orabwatire omu advocate nabo bagokogambia ekina bakobue banyore bakourire oboremo bwaino bono iga buna okorigereria iga piga iga buna okorigereria do you see koirana ase oboremo obo nimbwata amatumaini amanene ase eng'encho nong'iboire iga nse ito naende tari nche bwekande abana mbane tore igo bono kere ngoserigu igo kere ngoserigu tari nche bweka abana twaserigu bane bono nimbwata amatumaini amanene ya okobera ase oboremo obwo ase eng'encho na oboremo bwaito nona iboretu nona atindegete tata ominto ninche ng'agete egekamago naende oranyore naki chispirit echi chigonchanda ng'a lazima obere iga bono nimbwata amatumaini amanene ya okobera mancho morigereria omomura oyo is a university graduate nonya tara graduate ewete unit na eme eborete agraduate akore university naende gento giakabera otanga atagete omu advocate amubwatirie ekineke nimanyete abanto mbare muri sika muri aba advocate mubwata omoyo omia nyenya sawo gokunira n'omugano oyo we could wish you communicate na inche rinde ritorore ng'a gitogo kubeka we conjoin you ene language mugutumika koti yani tukubwatani n'omumuro oyo
erinde riorore gose ekesi ekionge konyeke ari claim obore mubwaise na mamu mwabo. Where is your other brother? Omuro minto tayange. Tayange, in fact tayange. Karote bata yang in community. Tigante be na chita ka bwatu wake. Akaraga ende jera. Usiri kuirana by next year uiranire. Cash bill ya barte gosengi gikiabete. Briefly, otari go chime mono, to tebi ngo igoro inkikia gareta ka beko jera. Skuru na renge. Kana iranite na nyote ngaki yu na renge skuru. Na iranite nganyota iyo. Bagante ya mumuro minto lende bagateba na nywa mumusubati ya bulende. Awona se mwachieta ali. Na nywa mumusubati. Aso musubati ya leta lende abayiboli baye bagacha bakageche ku style gete bakamutamira lende nga mubetereri nabo yarenge. Okay. Igongi kiagera ta igulirwa nkwa bwatiti because my to muntu nabwati right yoko we cash bill asoka gambe kina kurusiko. Hono nchenga ke yuna renge school. Ayasibire. Aseboni gari current titingomanya. Ekine kianga kiagambire. Tingo nyarobiya na ari kufuatire singe nenge school. Ai sumu amenyete baromba mbabwate ni information. Igure ya? Igure kine kiai. Mba mahite. Igona bara tu details. Ngai. Iga omokonge. Mokonge. Mokonge ni wapi? Mugirango bado? Ya yere ensema yabo basi. Basi. Okay, tofuatilia. Ntubwati tomanye ningi kiagereta ka kore kwirende. Your two sisters ngaibe. Bas chi sister chane bare Nairobi. Use basogete na barobona bagachikwirikiri. Basogete. Ingi kia gusuguma oichenka sei na igai. One gento nchikia sukuma kene nga guikangi cheka. Omaite asoiboire boli omaite nga tato minto mwaeni gaiga. Nande no munga konyana kinire konyana twali koyane bonko inyoranga tato minto na harenge. Igobono guikanga niko bera ase obuli mubwa tato minto. Sengencho nege sakukia na karaki koreki. Kegenderere. Egente kanene ekerenge kanene no kugenderere sakuya tato minto. Ekio yanko yani tatageti. Sengencha tageto obuli. Wanchumurigereria mwaka na muri gutuma besa ase namba yonde bwensi mumuro yo we need 30,000 Kenyan shillings ritangani kutuko na kubwati obule muna koriyo muwakili 30,000 araende school akora nene unit yo mutinyo 8 a graduate. I think graduation event kaba December. So I could be happy kama Morocco graduate and away from 30,000 ntake to find out because kara wa kore unit chibasinjire mu kana graduation siri basira ngamu wa kana 7,000 chigocho chia 7,000 37 away from there naende kurugabu naberego igo 37 wa kore unit kwa graduate. So we omontanto mer 37,000 mumro to mwere school achiko graduate and we will follow this case to the end. Na baka story amo ngandenga kaka toriko suka intu toriko amonto ndebesa haya bona achire mimi nataka 37,000 kijana aende shule ekara akorire ntubwatie kine kia mumuro mwabo tokonyoranga ni cash bill yabo rete tasoka mumaete twarusiria abante chera abange tokonyora ni cash bill yabo rete kiagero umuntu koregana richikoria Kenya kabwatiru ne banki naki igakwenda ari egwe cash bill kurwa buya kanwe ndeni agambe kina kurusiko tokonyoranga nebwendete gwakanwa asoke tutafuatilia tumanye ninki kinye nechibasi chiabo rete erinde ria asoke kiagera nere ne nyoma are gotema ona kamuragwo nkwerwanirira kare ono rinda akagwa matemu iguru torore buna togokora erinde ria giakoreke abanyakenyoro bara na abange enataka bari bategete gukwana musuke gocha iga senda mwacho murigo mugaka nara urira mariga manyene actually is crying na atake introduce erieta atutebinga kia korokwa na enda atomugano bo mwana oyo korokwa mwaka ngukwana ndi ngukwana
tiganda timoka. Pole. Tigankwane. Mutigakwane. Umwana uyu ninje tokogenda nere kotini. Ekina akibekire chikoti ibere. No mwati bagati okorukubose ningu. Elinde getantani umwana. Omugako igare corrupt amana abana baye. N'abana ba mumuromo abo. Batahita koseli umwana uyu kurukaga iga. Babekire kesi koti ibere. Tokogenda n'umwana uyu boli guri boli. Oruo menya kuira nelinga nelimo. Nayeria mariga. Umwana achikoboli gaki. Moko nguburunge. Nkigako gara moko mbeka, nkogambe kina kisi na gambe kine tago. Nonya ne koti teri gotegerera. Umwana achikoboli gaki. Riendeka ke anko yana sorete kina na ki. Ekoti ya mwense alikoruo boli mubwa tata. Nkigeko gara nande ekoti etali konkonya elinde mbera so boli mubi kyagara no menyete no nkorara. Nkona gokora ndi gasyo boli mubwa tata nkonyora kende nyande getubango samba. Nkinande ngosera ligurende no yonso erete nando ntagure chinyomba igo chikondi yali kondwanirira ekoti yamanya gatabe kesi mbwata negya sibo genda polisi omwana okogenda polisi otebiguntu ekesi kyobole mobwo nkoti nikere ntogokonya abagambi mbagokonya kyare kesi nkoti nikere gokogenda omwana oyo iga nkibona nale gukwana ngokwana ande Nchoma nyana. Omwana oyo noyo mumuromi nte kasi ni yanenka. Ninche tokonda nere kotini. Nkogenda namaguru paka bosongo. Nagenda namaguru paka etago. Ekesi tokogamba yani manya kobori gaba kungu mulense mwasometi abana lichiko. Bali basomere ta marago. Ekene yani mwadi bagati omukoro kagichaba oli bosongo okogambe kina kyabisye okogambye omwana oyo. Tamanye tingambo bekobeke koti ekine kama chikoti ibere goza abantu aba bali nyamaramba basigari mbamanye tiri chiko ngakare kesi kere kotini omuntu oyo nande ta koimukiri chiko koboka agenda chikoseri omuntu uri ekiagere koti gebekire lichiko ekine keriga soire nga omuntu osoeto bole moyo anganyi gukorwa ekiagera tari yaromanya no bolemo omwana oyo no nyabuto ominto omwana oyo ise yakweto bwate myaka meka sana lakini nenyorete sobo oiranire amanya gutagore ruchinyombe kabireye lichiko lirororo intu aba tutamanye tiri chiko tutasomere tari chiko na kitokorengera ligoro lichiko administration yeri chiko liense ngutwara turogo semeringa na intu turanyore michando ntokonyi ige koro kingi system ye country gere corrupt everywhere na kigeko gera bana muna aba bago chandike ngencenga bune no ane chikanisa chire corrupt kango mwana oyo mbali ko imukerera igoro bamukonyi ninyi gwete bobe Nande ninyi gwete bobe inse konyaro omonto ngomoita. Ninde tayari kobe kunonya nechera nsibu maisha asenje kurwanirira omwana omurominto. Ninde tayari gokwase ngenje omwana oyo. Osegosibu. Bago tagorira omwana. Yani bono ngaki koti agokore amwe naki ngabono to basa goso bole mobwo ikiagara mbwate kesi. Oyero goso utagora tari kesi keroro. Era tari gokani go naye bera kando. Umano ye ngaibona akora ngayamenyete igo ige serakani ni bwata machiko ekero umano ya gutaya ye mechorara orara tabwati ndagira akori machiko kibona sense ibono ya Kenya ense ye ni isagwateka mbasomere ibungo bya bibiria ngasaba nabana ubago chandu ne serakali yagere ense ya tigunya no moroso agati umano ya bwateke sibune kyo mweshimi woito yonde ngakibona akoro nginyori bwango Omoshimiwo sauti mugirango nsama ati chimita 900 meters koruga ngosenere na babwate kesi bune kyo mwana oyo ere na sereti gwekera chitisoba tasabete chikura entakana chikura omwana oyo era asa gusaba chikura ntoko mwana ere mto etori nkeko era abaseri
no nusoro na gwenta kumenya nga what is happening igeso na kyaro guru ngase bwa insa agwenta kumenya nga kinki ge kuri ngaki esirimbi yabugire abantu bakuri nera chicheka igategere. Ninde very bitter about that. Ninde very bitter. Na ande system ye government yetu igere so poor. Ekiagera teri kwaro ngakibono ngakiri chikori gokoraria sari kuno muntu gite over protected. Omwana oyo kotini gaguciarerwa yani aguciarerwa aguchikomisia gantaga sinini kyarata maitiri chiko omanya kuogereru nga ignorance tebwati defense yani okay ekero muntu atari ignorant bune lawyer ekero muntu atari ignorant bune magistrate ya kotini erekera akorire mistake iga ere bona agutware defense oyo tamanyiti ere mistake tekoba oyo manyito gukore mistake ere nabwata defense. What is that? Ngagerete munyugwete bali moso metake muigwete. I'm very bitter na ende karango kwane kabire. Some people may run away asenge ncho bakwa bango cha kuitubali. Toro china kwanda abantu batamire. Omwana oyo tigakonyo kakiti kankwana lingana mwana ngende. Abangina baito bali mogosomia abana. Mwasomiri abana basomere tamarago gusama chiko. Tuboreria abantu bali basometa amachiko naki nakyo mwana yagokonya bori maraga David maraga no nasometa amachiko babo nyoe Fred Matiangi na maitego ya amachiko umugambi ito South Mugirango Silvanus Osoro na amanyitego ya amachiko babori batotebi naki akarumano yakonyanyasu ne byombo bya serikali nchira kyara konyo ekiagara we vulnerable ntu tokonyara gokonyo mwana oyo otokorera bosana ndi toirane togende tuchikorara umwana ogendete guchandika rora muno metio muno tabwati gyakori sakorara tabwati ngiakora korusi kuchinyomba cha tata umwabo agotagore yani yo minute nga nchera terie serikali ya imukie gatambukira samangana absolutely wrong ninyi gwete bobe nche igabono nyore runduki nigongo chake segi nande nchate kokwana mba nche nkibono mutanduse ya muchikoba ninche mukobisa tina korora mangana mangi nko igunganko bwata muri abantu mwabisa mwaita mware gocha mongite. I'm ready for that. Because the country is corrupt. The country can't give administration munega area according to the rule of law. Mogo tongaina munancheta so metinko gunga. Nga Kenya rule of law. Akeno rabwati amangana nchero mwana yakoiru. Ekesige kobe kuchikoti bere. Is that rule of law? Akere magistrate akokana ngata konyo mwana chinyomba kyatagoiri. Is that rule of law? Kende nkeyo murato te. I'm ready to be abducted. I'm ready to die. Aso korwanerera justice in the country tali aso mwana yobweka. Mwarko ngali bagamba somere ubungu na gosoma lakini tinko nyara gosoma bono na coach. Thank you. Yes, amalita ne shatraka moiruki. Nkana oga this application ya mesa lakini na koliro borai ase location yengima na boikange ngima. Number 1 omwana oyo igomo manyete buno yo nyabuto nande naye ngosabe serikali emoiretie ne epime na abisi ose manyi gatali abamu ingana linde ngokwana inche buna manyeta abisi tata mokonya so ori ntakana osome oewe pasali osoma na tata nacha na mokonya chikura naligi umosiko kindo taita na mokonya oba twakorire city discomo bonege tole sako komo. And I want to say chikanisa chiaboliro mwelekeo ekiagara chintakana ababoro akaboli abageni bara sense iyo abataka ebagwende kurwanira ne kanisa kwa hivyo kanisa twaboli order ngwana takobe kanisa bonega basaba order ya Nyasaye ena chankwane bune order ya Nyasaye takire ndete kubo kokwana omwana oyekina serikali yakero yanyori chintakana negwende kubabekera abatu bagire serikali mbaro egere baegerera nande ndete kokwana iga inja 65 years na abere ngokwana lingana liberi ekero gwacha ndi chintakana wacha ndi ababura kaboli
wachari abageni bache ta sense gose na basamali bae batamire ta na bataka boli ekero kwa bachandire ekeranya nkiri kubara kya Nyasaye somuchoyo na ngusaba musiko abisi no mwana ominto bongira membochi ninche mbochi agenda arengera likabere amanya chintakana na abanyasaye indare tukwanire kenyoro nechi kanisa the more mogotigo omwana ogosira ogochandeka oyo ino mumanyete nyabutaka rwanire iro muskabisi chikura ogokunoka bo mwana oyo no banchaine ebaraba murabane kerongo tiga banyaroka igaroire abisi mogusina nyabuto ekinangi acha ase chief omwana oyo ogambe kineki twatebanya no part certificate takonya guchange certificate kwa sababu nabwate tigagende social services kiaringo somo chief severe kagende bagende social services bagende basemigu inaki baguchejete press of batioka tugakwana baada bakwenda gokoreke akegekina kiabekiru omwana ochake kubego chikotibere because they have money. Money is advanced, lakini wisdom igebwete money. And we are saying very strictly without fear. Njero manyataro and have to stand no mwana oyo gochaka bona iga na kogenderera bunonya ori omwane bwaye. Banja tibanja tingo bwaye tinje. Na ande chikanisa you will be furious elder Nyasaye to aboliru. Ekiene regasi abantu be kanisa bagwana kurwanirira. Abana siasa bagwenda kurwanira buno musiko soro lenge ntakana agwenda kurwana chintakana ndibota abantu ba human rights mbaho konya nono mwana oyo abantu bagati mbaro freely mwana otamanyeti lakini akarona nale kwande kalisa nayi kumna media yakira eyambetere yenche inkwana mwana otamanyeti eketokobera na abisi akonda buna nchenda service mono lakini nayi gure na achire kwa sababu lera amanya naki omosimama wanenga yokateki ingayole inje tingo chantakara inje sataka ngokwana over 27 years mbwato tovan tinaji ko bawulereri nande bange chinyaruka atapte tumu muranka beko oyo uchale sobo aiboira tiene api mwatoka no yo bwabisi ya tori yo bwabisi ekianango yao amanyi ngapi munaye onya bistaisa negati nale ngosaba iro mwanti ene na abisi wale ntamachivu mbuya marasa elieta mauti oyo nyasimi anya serikali ekale tiengonyero mwana oyo na toriga togende mwana oyo mukoko tio minto endaime ntumaiti abisi ngenta kumuburi konye kale ngata tageti tari gukuna nyumba gaki anya tari na ande gachimoto konye gaki pakaseri gecheka ni mukali abagambi ekanyoro torangiri kanyoro twatero mwana oyo kwabo abero tanya enyombe gutaguru igutukorera marika tukorera omwana oyo oise kumurigirira neraise uyu neraise nyabuto akinya mukali gwanja mu kerusi kogoti mukerete ka kera muna inche omwana oyo igoto chandegete iguru ya bisia gutagura nyomba atoya tubusoku ntuna bamu ababisi ni abamu abaise batata endaime igenda kuburi omwana oyo ntomanyeti wana muna tokukwana iga igatogechete nganto bere no mwana oyo omwana ominto omwana omuruminto kabisa endaime ntinta tinkwana mange onye mukali gwanja muire skulu nande enyomba yaya gache nobuli mubwaye bwatu ibo no embona kama ami moche twato buli mubwa nande nyomba yabanya gache mo base ko bayi bakangamba gacha nyomba ebuna batagulite aya nena aidi anchembia mono soko ngalibaga samarieta nkuru kumara kiumagwa oyo mondo njoyo kwana oyo ne kasini yana mamu mwaona mama their sisters ona igo ngokumia kero omwane ntakana go chandu ngenje kabireye nje nare go sababa all stakeholders bali supposed kuingiria manganaya andonsi asebale ngosaba bafuatirie ekira kyo mwana oyo minto anyoro boene bwaye aeguri bagarigia aeguburi mubwata atomwabe kiagera isekera go kunonde ga bakekera buna ruarite inje nari kumuragerie eriogo
ngocha narenge kera igitakaremeru nabwata no ne riogo natema komo mbori nga no mole muri no nyare ko ngirio one kera nkonyoro mwana mutago chandu ngenche kabireye abonko igubube igongo saba abantu ba minto bonsi mwesimi osoro aso amangana nera arige ngaki na beta keira abana chintakana bako chandu ngenche kabireye omwana oyo atakere kwagacherwa inyomba kapisa enyomba engiya tari chinyomba chirimu na batagwire abantu bonse basororo egere bafuatiria amang'ana aya omwana oyo anyora oboene bwaye egere atenenere oborimo bwa tata omwabo anyare koba gagakora ebinto biaye nabo nare gokwana amang'ana ekere iyo biamono nkobakwana mbiamare mwesi biamare nandi ono omwana one mama omwabo omwana arwerete akaja nchisigani yani oyo minto sinchisigani nyabuto yani mama akaja omwana ono aibeira omwana ono bachakwangwa ketatu omwabakwa mama omwabakwa mama omwabakarakwete aba bamwangete omwana oyo minto seitatinde seitoboibo abamwangete omwana oisire bana bang'ina bamurendie bana baisire se batanga kinto hatinde omwana bataito omwana oteya na so asibon to jandikira omwana omaite sabese na tato omwana amaite sare omwana oyajeta yawo chawante ngaba anti no mata ngana seri na ta ore nyomba ngayo menete ngamenete mechi ngatumba tino ne nkuri mwana ko chorara na nyore simba tene ntino mubrakande musachone yasire mwana wana mwana amenyete na moye ndaye no awo chonyo asa kwenda aba bawo bamuteba nga nti okholiya ko kwenda sai wana sawa kumina sito ngaire sito ya tata no atinde sima tata mutano atinde sia nyombe sine sia tata mwa eje wata ore wana yon kumet omwana yakhonya kumanga niwe abate sine tawo niwe abate basengai wana manya kumetinga si serikali ne kharande tata kwana kwenda serikali nga adina nda serikali anda serikali nga sira hotel ana abu bari hotel sera exine ko dina si bata nga ba hotel nga pancho murigeria kakambura into a platform to kwa abantu be kwanera they express themselves mumroyo aresire abanyakenyiro bande ba aresire so omugakuri bagoteba goseri omwana no tore neraiga wano rende karona ande bwanchire gukwana dagetenera mo eribaga nere ere sasa ensemo yaye ni mubori maswali abere alafu tumanye gosieka story ye mwakambiyore mbiyamano omwana naro mumurumi inora ogoteba ngaiga mwabo no aiboreira igagoteba ngo maseri uri kuri mwabo mangane nayo mana ayo burimo ayina magana kwana yo burimo okay omwana oyo ise akorukwa Joseph amini ise akorukwa kwa sapole abanyakero bwa kiribyaga omwana oyo erieteri yaga akorukwa Joseph Morara Mumanyi erieteri omwana ori ise gakorukwa Aberi Mumanyi Arasa oyiningo mumurumi no se ise omwana oyo uri mumurumi no se otari mumurumi into omwana oyo nanyoro gucha ogoteba nga enka yaye noga nkamutebia tinkomanyeti naende nanya gokorora omwana oyo akaini sisi tugoteba nga anonka naende akora kindi gionsi kire bwoye kiaro muno yoye ngajikorora nkarwa nga tinkobori kiranya nchaka kumwaka nkarwa ngegento gokora tiga ng'enda kotini nachiete kotini enere ruling yekina kire kotini esema yemo ya ruling igaiga igagotebi bunga akipwe wekegine yakoriki kiaedire ekero yakuru injection church etaga kuru injection igagotanga mwana oyo tamworogeti evidence ekwo ngomo no yoise
Omogondo oyo gorikire erieta rikoro kwa vision tweka no iro ntweka. Gorikire igo. Wana so bwenge. Omogako yogoro kwa rasa. Ogoro kumumanyi. Nere wataputeti omwana ori. Omasomeri korwa kaya mwada puteti koru. Koru ngina rome. Ekiagera ngina. Okay, turaenda ngoro mwaka. Ega mwada puteti koru ngina rome. Mwada puteti koru ngina rome. Omwana onga yibwire sobo bwiboru ngai. Bwiboru tinkomanya. Nero manyete. Mumuro mine kara gusira abana bari ngatigete. Abana atigete ekara gusira kurwa. Enamba ya abana na iche narenga. Tinko nyuma yane ngakiana. Karimangana aira yoro mungai nirende. Otare konduani. Godore konduani. Mubudi hata kondu. Mwacha ndwani. Amware tandwani. Talitware tagusitwa mukani ntumide. Mwacha ndwani. Mwaka yani nae kware kweresa. Tali kurwani. Ekotinero. Ekotinero. Ekotino kwa wese kwa kwa nati. Tali nditwareta. Wa mbishende kwa. Ora ruwana. Yana jenga ndio wali turwa. Yenda. Mware gotiga kwa nense ama yaye. Mware gotiga kwa nense ama. Mware gotiga kwa nense ama. Na record. Tega rango. Tega ntungo genda to tarise kitwale taseina. Ntu twacha gotegerera. Biya muri abanyakenyoro. Ngayo mumurori anda uchi. Mumurori ngaye. Mumuro no yongo. Amarieta no rokumataka. Kumujasa wa school. Igo mumuro no aibo ire seina. Atiye ko tande ntakana. Ntakana atiye ko tande. Rangora pon. Sana hapo ngora tamatanga. Rangora. Abantu bari bakwana. Ngokwana. Omwana oyo nkoti ekina nkoti kere. Inki abisia kutagura nyumba takwanye kina kere. Kwana ye sikwana. Ngokwa bwa. Oyo kwana no refuri kwana. Karato kwa nimbi yamore mwensiga. Abashori bagotebuna wengi wape. Lakini tutaiti gwaka kuraga. Omo wakoria bisionya kare isemoke omwana oyo is not a claim. Aba isemoka babyare na ibisi na bange. Baro. Why Abisibweka is the one who is claiming that this child is not born in this family. Chianko chia chinde chiro chinki chiko kuana kuso mwana oyo. Abantu abonsi people na baregaiga. We witnessed the body of the father of this kid. Onyo chieta kana antererande iga singing to yogo somi yobo takana. Oiranire so. There's no problem coming back. Unandega nde toko test myself. Unandega na anterero bo iri ngumbu ga kinene. Nkamanya gosoma. Ena manyire buna no ngoni rigochi. Muntu ari komboli ngateba ngoni ryo mucyuibu atisa. Lakini nche seito ganya keme. Inachi nanya kwa ndabu atisa nchuko kiri problem. Nairanete seito. Omwana oyo no igweke nyoreke. Abisi
emiaka erikia ekire miaka 78 75 bongo boika bugatantana from the psychology that we learn from school bongo bogocha kwirena buno mwana abisho abeiro mwana riarure mbia mono. Okay, mwancho murigeria kwa igure aba n'abanyakenyoro baraiga abake asaba nene tarinje kaka nateba nje nacha buno muri kithinje tikurwani onde wanacha kurigo bomaene lakini onde bwensi maybe okurigereri no rocha sembe kugusa guchia maretane nguru roja kakasungura kuruchinsa mochenya kebene sauti mugirango nyasaye uyu.